Президент Алан Гаглоев вручил государственные награды депутатам первого созыва Верховного Совета Республики Южная Осетия, членам Центральной избирательной комиссии по выборам депутатов, которые трудились в те годы, а также парламентариям 20-го созыва Югостинского областного совета народных депутатов за их самоотверженность и вклад в дело становления молодой республики. Глава государства поздравил собравшихся с праздником и поблагодарил за плодотворную работу. Он подчеркнул, что этот день навсегда вписан в историю молодого государства как день торжества народной воли. Создав Верховный Совет, наш народ сделал свой судьбоносный выбор. Выбор в пользу свободы, независимости и права самостоятельно определять свою судьбу, сказал президент. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды стыр бузныг уын зӕгъын. Уӕззау рӕстӕджы рост къухсӕфтӕ ист кӕй ӕрцыдысты, иу къухсӕф иннӕ къухсӕфы фӕдыл мӕ райгуырӕн бӕстӕ тыхджындӕр кӕй кодта, уый тыххӕй. Мӕхи номӕй дӕр ӕмӕ нӕ адӕмы номӕй дӕр. Алан Гаглоев также отметил заслуги депутатов первого созыва. В сложные для молодой республики годы они заложили основы государственности, приняли базовые нормативно-правовые акты, обеспечившие возможность для дальнейшего развития. Кӕд ацы 35 азы мидӕг Ирыстоны адӕм алцыдӕр федтой, хорздзинад дӕр, уӕлахиздзинад дӕр, уӕззаудзинад дӕр, рыст дӕр, уӕддӕр сӕ ныфс никуы асастис. Сфӕнды фӕлварӕны сӕрты куы хызтысты, уӕддӕр. Ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕртӕн дӕр фенын кодтат, уӕхи къахсӕфтӕй, райгуырӕн бӕстӕйыл фыдӕбон кӕнын куыд хъӕуы, уарзын ӕй куыд хъӕуы, мӕхи куыд хъӕуы архайын. За большой личный вклад в дело становления государственности Республики Южная Осетия президент наградил медалью во знаменование 35-летия Республики Южная Осетия всех собравшихся. Присутствующие выразили благодарность Алану Гаглоеву за оказанное внимание. Ноджыдӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын нӕ фӕлбӕстӕйы президент Алан Эдуардовичӕн, кӕй нӕ хъуыды кодта, канд мах не рхъуыды кодта, хъуыды кодта хӕусы ахсджиаг бон, хӕусы ахсджиаг сау. Махсал зӕгъӕт нӕ республикӕйӕн йӕ абонӕй йӕ сомбон рӕсугъддӕр куыд цӕуы. 35 азы размӕ цы уыди, уымӕй абон бирӕ-бирӕ уӕлдӕр у. Абон бирӕ стырдӕр къухсӕфтӕ сарӕзтам аразӕм. Мӕн азтӕккӕ дӕр сын ныхас цыди фӕндаджы тыххӕй дӕр. Хӕдон иуылдӕр нӕ иумиаг сырдысты. Фӕнды мӕ мӕхи номӕй уал стыр бузныг зӕгъон Алан Эдуардовичӕн абоны боны тыххӕй. Кӕй ӕрхъуыды кодта, кӕй нӕ ӕрымысыд, кӕй нӕ бӕтты кӕрӕдзийыл, мӕнӕ кӕй ӕрбамбырд кодта мӕнӕ ахӕм, цӕмӕй ноджыдӕр акӕсӕм нӕ историон фӕндагмӕ ӕмӕ ноджыдӕр кӕрӕдзийӕн стыр бузныг зӕгъӕм. Алчидӕр ам уыдис уыцы бонты, алчидӕр ӕй уыдта, чи саразы, чи цы кусы, чи чердӕм архайы. Мӕ уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Уыцы зындугмӕ зын рӕстӕгы уӕхимӕ кӕй истат стыр бӕрндзинад, цӕмӕй Ирыстон хевӕд цы фӕндаг агуырдта, нӕ фӕндаг агуырдтам, дарддӕр чердӕм цӕрӕм, куыд цӕрӕм, кӕуылты цӕрӕм. Хӕуым активон хайад истат, мӕ иумӕ ӕмткӕйӕ адӕм равзӕрстой ацы рӕсугъд фӕндаг, кӕцы лабон цӕуӕм ӕмӕ нӕ фидӕнӕн иумӕ ноджыдӕр лӕггад кӕнӕм. Уый тыххӕй хорзӕхджын ссӕдзыстӕм, цӕмӕй дарддӕр дӕр йӕ бон кӕмӕн куыд у, афтӕ лӕггад кӕна Ирыстонӕн. Нӕ тых ӕрмӕстдӕр иудзинад. Хевӕд иудзинад уыди адӕммӕ. Хӕус иудзинад цӕвиттонӕн хъуамӕ дарӕм нӕ зӕрдӕйы, ма абон дӕр хӕус иудзинады фӕдыл цӕуӕм. После официальной части состоялся открытый разговор с главой государства. Люди, стоявшие у истоков нашей государственности, подняли актуальные вопросы, волнующие общество и каждого из них. Бамбарын кӕнут ацы адӕмӕн, нӕ фысджытӕн, уал ӕз усы фӕндагыл чи слӕууыдис, уыдонӕй иу лӕгӕд кой дӕр нӕ сӕвы. Ӕрмӕстдӕр кӕсы уым нӕ уыдис, уыдон сӕхи тъыссынц. Мӕ сын нӕдӕр герой звонӕй ратдзысты, нӕдӕр ӕндӕр, нӕдӕр сын ӕхца ратдзысты исты. Мӕ сӕхи ма тъыссӕт, мӕ газет ма чъизи кӕнӕд. Мӕнӕ стыр бузныг асы ныхас кӕй загътай, тӕккӕ дын ӕнӕ Тынг курӕг дӕн, чи уыди, уыдон кой дӕр ма кӕнӕт мӕ сӕхи чи тъыссы, уыдон та вообще ӕзӕскӕмпӕсты. Кӕд афтӕ журыс уымыдтӕн, ӕд то хорз сӕвиттонӕн жур, ведтӕмӕ ӕз уымыдтӕн, ӕмӕ ахӕмтӕй зӕгъын байдайын чи уым нӕ уыди, кӕсы йӕ розӕй цыди, нӕ розӕй уым уыди. Кӕсы сывӕллон уыдис. О, мӕлӕ уыди йӕ къухы, уӕртӕ мӕм нывтӕ мын фенын кодтой. Мӕнӕ дам уын цымӕджы бынтон ӕвзонг лӕппу йӕ къух арматура. Ай дам ӕртӕ паркеттӕй рацъӕл кодтон. Мӕ дам хӕумӕй. Ӕмӕ йӕ разӕй сывӕллон ӕрвгӕ арматурӕй мӕлӕ уыди, ӕмӕ абон йӕ кой кӕны, уый дам уым нӕ уыди. Кӕд нӕ уыди, уӕддӕр ӕй сӕмӕ зоныс. Ды зӕгъыс уыдтӕн. Уый уыди нӕ уыди. Кӕддӕриддӕр газеты фыссын, чи иудӕрджы нӕ уыди. Иунӕг дӕр мӕ сӕм худинаг кӕсӕд. Допустим, исты куы фыстон, ӕз бон ӕссӕдз чиныг ныффыстон, абон дӕр ӕй нӕ рауагътон. Хъӕубӕстӕ цыдысты, фӕлӕ фӕндагыл дӕр, мидӕгӕй дӕр, иуылдӕр цыдысты ӕмӕ сӕ Фӕлӕ ӕз уыцы адӕймагы никуы цитджынӕн, афтӕ рӕхмӕ кӕсы йӕ бинонты, йӕ хӕзы, йӕ адӕмы хъахъхъӕдта мӕ йӕ фӕстӕ йӕ риу хойы, мӕ дам, мӕнӕ уый раттут, уый мын саразут, мӕ ӕз уымӕттӕн афтӕ. Хорз хъӕбатыр адӕймаг, никуы зондджын уыцы хӕст. Никуы. Кӕд дӕ хӕзар хъахъхъӕнынц, дӕ бинонты хъахъхъӕнынц, кӕд дӕ адӕмы хъахъхъӕнынц, уӕдӕ куы ма хъахъхъӕнай афтӕ, дӕ зӕрдӕ куыд агуры, афтӕ. Отрохчан дӕ бирӕ тынг растӕй загътай, фӕлӕ фарста, фарста ирдӕг логик кӕнын байдайынч, мӕ иннӕрдӕг нал зӕгъынч. Мӕ иннӕрдӕг куыд уыдзӕн? О, хъахъхъӕдтой йӕ иннӕ лӕппутимӕ, о, хъахъхъӕдтой йӕ, фӕлӕ стӕй дӕхицӕй хъахъхъӕнинаг фӕсирыс. Мӕ уыдӕттӕ нал журын байдайынч. Мӕ уыдӕттӕ ӕз точно хъуыды кӕнын. Ам ды Ирыстон хъахъхъӕдтай, ме стӕй чидӕртӕ та дӕуӕй хъахъхъӕдта, уый фӕстӕ. Ме кӕд уый тыххӕй бахъахъхъӕдтой, ӕмӕ йӕ дӕхӕдӕг бахӕрай. Уӕд ӕй кӕмӕй хъахъхъӕдтай кӕд? Нӕ, нӕ. Мӕ сын ибо загътон, мӕ бахс нал ӕрбацыдысты. Алчидӕр ӕй тынг дзӕбӕх зоны, кӕсы фабрикӕйӕн сытӕ фесӕфтимӕ, чи кӕсы станокты ахаста мӕ сӕ. Нӕ сӕ зонынц. Искуы сын исчи зыдтай, но мӕнӕ сын сӕ загътон. Ӕмӕ нал дӕр видеотӕ исынц, нал дӕр жургӕ кӕнынц. Иу хатт ма сӕ исты фехъусджынӕн, ӕмӕ афтӕ нӕ журын мӕ сӕфт комын мӕ къух сисджын. Фӕлӕ склероз нӕ никӕмӕн и. Алчидӕр, алчидӕр зоны тынг. Ӕмӕ кӕд искӕм афтӕ кӕсы фарста раттын нӕ зонӕм, кӕнӕ нӕ уӕндӕм, уӕд тынг рӕдийы. Кӕд мӕ ныхӕстӕй, миййаг, искӕмӕ исты хъыг фӕкасти, уӕд уӕ хатыр курын. Хъыгӕн ӕй нӕ зыдтон, мӕхи кой нӕ кодтон, нӕдӕр искӕй персонал нӕ кодтон. Мӕнӕ нӕ сардыдтой. Ой, иумиаг проблема у, ӕрмӕст мӕ проблема нӕу, кӕнӕ ӕрмӕст Кукуйты кӕнӕ Джиоты, ай у иумиаг проблема. Так что алкӕмӕн дӕр ӕз дӕр мӕ сывӕллӕттӕн сӕ сомбон хамамайӕн. Мӕ абон дӕр зонын, мӕ чызг дӕр, мӕ лӕппу дӕр ам сӕрдысты. Мӕ уымӕн тыхсын. Бахатыр мын кӕнут, мӕ стыр бузныг. Зарина Кочиева, Аида Кочиева, Ринат Медоев. Информационный выпуск сегодня.